camera nawr, be dyn ni'n mynd i ddyn? I'r camera, dyn ni'n mynd i dweud, dwi ddim. Yn licio. Dŵr a perlysiau ffres. Iawn, felly, so ydych chi'n gweld, dyn ni wedi mynd o frawddeg fach o dwi'n siarad Cymraeg i dwi ddim yn licio dŵr a perlysiau ffres. And I could stick at the end, yn y bore. In the morning? Yeah. Felly, so, dwi ddim yn licio dŵr a perlysiau ffres. Unwaith eto? Dwi ddim yn licio dŵr perlysiau ffres. Yn y bore? Yn y bore. Dwi ddim yn licio dŵr a perlysiau ffres yn y bore. Iawn, oce, da iawn. Felly, be ydych chi'n gweld ydy this basic sentence structure. Okay? So, os dwi'n mynd i... Gorilla! Nawr. Os ydw i'n newid hwn, na i newid hwnna, na i gweld. Can I get to sit down? Na, dyn ni'n mynd i... Nacadw. Nacadw tidio, blino. Dal di hwnna. Blino boku. Wedi blino. Wedi blino, ie. Ys gael ei ffindio nhw. Lle mae wedi mynd? Wedi mae Sophie gyda. Lle mae wedi? Oh, right, okay. Sophie, ti eisiau bod yn wedi? So, ti di fan hyn. Okay. Rhys, ti di fan hyn, ysgol i dda. Shift. O, ie, ddim. Okay. Ten, dwi ddim wedi gweld. So this wedi gweld means have seen. So ddim wedi gweld, haven't seen, have not seen. Who has not seen? Dwi ddim wedi gweld gorilla. Dwi ddim wedi gweld gorilla. Cymraeg. I was speaking gorilla. Right. Dwi ddim wedi gweld gorilla Cymraeg. Iawn. Dilwyn? His name Dilwyn. His name is Dilwyn. If you're talking to Dilwyn, you say, I haven't seen the Welsh speaking gorilla, Dilwyn. Dwi ddim wedi gweld gorilla Cymraeg, Dilwyn. Right? Dwi ddim wedi gweld gorilla Cymraeg, Dilwyn. Right? But if, os now, we can change this sentence into an amazing sentence trwy dynnu ti allan. Tynnu ti allan. Okay, now, tydi sefyll fan hyn. So now, the meaning of the sentence is changed completely to this amazing declaration. Dwi wedi gweld gorilla Cymraeg, Dilwyn. I have seen. Dwi wedi gweld gorilla Cymraeg, Dilwyn. Okay, yeah, dwi wedi gweld gorilla Cymraeg, Dilwyn. Yn forest. Yn y forest. Bore yma. Iawn. Dilwyn. Yeah. Felly, dwi wedi gweld gorilla Cymraeg yn bwyta banana yn fforest bore yma. Dilwyn. So, ydych chi'n gallu cael brawddeg hir iawn.